amigos, hoy voy a hacer slime con mi mamá. Y bueno, los materiales que vamos a ocupar son un vaso, jabón, Ariel, porque si no, no sirve. También goma, otro jabón, acción, colorante y una cucharita. Bueno, y también agua. Aquí tengo agua. Poquita agua nada más. Ok, primero vamos a poner el vaso. Okay. Y vamos a agarrar la goma. Vamos a echar poquita o mucha. Poquita. La mitad primero. Y poquita. Ya. Ya pusimos la goma, ya está toda. No le pusimos todo porque luego vamos a hacer otro video con el la slime. mitad, nada más. ¿Y luego? Después le vamos a agarrar nuestra cucharita y vamos a ponerle agua. Poquita agua con la cuchara. Agarra su cuchara y le echan una gotita. Sí. Agarra. Una cucharada. Y la mezcla. ¿Una nada más? Porque si no se va a hacer agua. O si quieren echarle dos, le echan dos. Pues le echamos solo uno. Después lo mezclan. Así se les va a hacer. Yo quiero un poquito más. ¿Un poquito más? Porque si no se les hace espeso. Ya. Empieza porque ya está bien. No importa si le echan todo porque de todos modos con el jabón se va a hacer. Ok. ¿Y luego? Después echan colorante. Nosotros compramos uno. ¿Se me hace que es negro o se me hace que es café? No sé de qué color sea. Negro. Es negro. ¿Es una cucharada? Pues depende. Uy, si es café. Yo sí le voy a poner una cucharada. ¡Ay, se me fue! No importa, va a quedar bien oscuro. Mira, quedó como chocolate. Quedó como chocolate. El mío quedó más oscuro porque le eché más. A mí me quedó como chocolate. Si quieres te lo cambio para que te quede como chocolate. ¿Sí? Porque a mí me gusta el negro. Amigos, yo le eché tantito, se revuelve bien. Tantito más. Yo le eché tantito más pintura. Después, ¿ya? O más. Le revolvemos. Después de revolver, van a echarle acción, como les dijimos. Ay, ya te salió goma. Vamos a ponerle poquita acción. Una gotita o un chorrito. Un chorrito, listo. ¿Ya te pongo? Para que no sea tanto... listo. Porque si no, no nos sale. Después lo mezclamos bien. Y luego le echamos de este jabón. Del azul. ¿Qué jabón es ese? Es Ariel. Ariel. Para lavar la ropa. Ariel líquido. Concentrado. Oh, espérame. Ya. Ok, tú más. Lo eché aquí porque no me podía traer todo el bote. Ya se está haciendo. Es Ariel líquido para lavar la ropa. Concentrado. ¿Por qué? Concentrado. Líquido. Porque el de polvo no sirve. No, el de polvo sí sirve, pero se hace como que más duro. Como chicle. Ajá. Se hace como más duro. Yo y mi mamá lo intentamos y se hizo duro. Ya se está haciendo. Ya, mira, ahí va. Ya casi. Yo creo que le falta más jabón del Ariel. Y si lo destapamos para que caiga. Es que, a ver, bueno, destápalo. De todos modos, se me hace que nos lo vamos a acabar. A veces cuando lo va a hacer. A este le falta más jabón. ¿Qué tiene que se acabe? Pero échale más, un poquito más. ¿Ya? Listo. Le eché una gota. Y le eché, es que lo abrí, es que antes yo le hacía así y salía de aquí, pero ahorita le hice y me salió aquí. Y pues me hice mal. Okay. Y luego así se mezcla. ¿Y ya lo puedo sacar o todavía no? Tienes que verlo. No todavía porque mira, ya. Es que traigo un plato para que lo pongamos. Ok, y los juntamos. No, ¿Sí? porque es diferente color. Bueno. Ok.
Ok, ya fuimos por los platos. Nosotros agarramos platos de estos de plástico para que no se embarren los demás. Mira, todavía no se hace la mía. Es que yo no le eché como el tuyo, que le echaste mucho jabón. ¿Lista? No, porque si no se nos va a acabar. Ya no hay. Sí hay, pero soy dramática. Así, miren. Así les va a ir quedando. Como lodo. Parece lodo. Como la pepa de los charcos de lodo. Ok, ¿ya lo saco con las manos? Pues, a ver cómo está. Uy, no, todavía se pega. Ok, ocupa. Entonces lo seguimos revolviendo con la cuchara. Si quieres te echo más jabón porque el mío ya casi. Aquí esto porque si ocupamos ahorita. Ujú. Así. El mío sí se está haciendo. ¡Ay! El mío parece como leche con chocolate. Parece como comidita. Frijoles. Frijoles. El mío parece frijoles. Ah, ya, mira, ya se está como Haciendo. haciendo. Despegando de los bordes. Ujú. Y pues cada una se va a quedar su slime, ¿no? A este ya no le... Ajá, ya no le falta jabón. No, ya, agárralo. Ya está bien. ¡Ah! Casi me embarro. Me embarré. Bueno, ya. Ah, ya está. Ya está. Ya lo puedo... Te da como cosita cuando la... ¡Ah! ¿Mande? A ver. Ok, este entonces ya está. Ok. A mi mamá le queda, pero como que se despega y se pega. Está bien padre. Está bien. En los dedos. ¿Quieres más, jabón? No, así está bien ya. No, ya No, no. es que aquí queda. Ya. O sea, se pega, Pero no es pero le haces así y ya se te comienza a despegar. Como todos los slimes. Que Y sin bórax. Ajá, este no es sin bórax porque... Pero quedó muy bien. Porque quedan muy bien los slimes. A mí no me funcionan con bórax y no sabemos dónde los venden. Ay, Sí. casi se me cae. Ay, qué miedo. ¿Por qué? Qué miedo más. Que tenía como garra. ¡Ah! ¡Se te pega! Pero se despega, mira. Ajá. El mío, uy, como que se despega, pero se pega. Este slime, yo nunca había hecho slime así café. Nunca había hecho slime Sí, café. quedó muy bien este. Ajá. ¿Ah? Ujú. Sí. Así. Tengo una prima que tiene muchos colorantes. Ujú. Y se ¿Ya acabamos? Bueno, ya casi. Me hubiera Ay. gustado que hubiera sido así. Azul. Luego hacemos pero slime con clara de huevo. Bueno, luego. Pero a ver si nos queda. Ok. Vamos. ¿Ya? Bueno, amigos. Todavía no se acaba. Nada más ocupamos. Voy a enseñarles mi slime. Miren, casi ya estoy escogiendo. Amigos, ya nos quedaron nuestros slimes. Que tenía la lengua así. ¡Ay! Por comer tantos dulces. No lo van a probar. Dulces En pegajosos. realidad. Muy pegajosas. Ya. ¿Ya? Está. Bueno, Ahí se despegó ya todo de mi mano. a mí Ahora no. se queda en la otra. Pero le haces así y se te despega, mira. Mira, Se va despegando. ahí está. Se me pega, pero a la otra mano. Pero se despega de Telarañas. Se te puede despegar Telarañas de arañas. fácil. A ver, ¿ya suena? Ya. Ay, no. La mía no. Ahí está. A ver, ¿puedo para despegarme de Ujú. el slime? Mi mamá es una artista ya haciendo slime porque a ella le quedó más rápido, Es mi más primera vez haciendo esto. y le quedó mejor que el mío. Porque a mí todavía no me Good. sale. Y a ella. Muy bien. Ya quedó. Me Muy gustó. bien. Un día. Así.
Cuando comas así, cuando se te van a poner todos los dientes negros. Y llenos de hormigas. Ew. Un día vi la película del Grinch y que tenía un chorro de moscos en los dientes. Ok. Que tenía como Ya que... está entonces, ¿verdad? Sí. Ok. El mío todavía no, pero ya. Nos vemos. Para la Amigos, próxima. esto es todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado, que le den manita arriba, que le den like, que se suscriban y que le piquen a la campanita para que le lleguen cuando yo suba video. La próxima vez haremos de claras de huevo. Ajá, la próxima vez. Pero va a salir mi mamá. Ok. Otra vez va a salir. Bueno, Adiós. adiós amigos, bye.